Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita berburu lagi teman-teman, berburu burung punai, masih di spot yang kemarin. Seperti ini spotnya. Jadi kita nyanggong, mumpung pohonnya lagi berbuah. Ini lumayan banyak makanannya di sini. Oke, kita langsung aja ikuti keseruannya. Jalak teman-teman, nggak bisa dikonsumsi, jadi cukup kita video aja. Itu ada satu pasang. Oke, kita lanjut punainya aja. Penting. Poin. Bismillah. Poin. Alhamdulillah. Alhamdulillah, poin lagi bro. Poin brother. Alhamdulillah. Lanjut.